Jäävihm ja libedad teed tõid Tallinna erakorralistesse taas tavapärasest pikemad ootajad. Ja kuigi suurem libedus peaks tänaseks juba möödanik olema, on jätkuvalt tootesaalides valdavalt patsiendid, kes kas lonkavad jalga või hoiavad kätt sidemega kaelas. Teie olete oma sõbral siin täna toeks. Mis juhtus? No ta käis õues ja siis oli libe ja ta kukkus päris libe õues. No mitte Mustamäel, aga linnas ka. Ja ennem ma käisin ka õues ja päris mitte tore. Kes arvab, et libedusoht on möödas, see eksib, sest jätkuvalt ikkagi iga nurga tagant, nagu näiteks siit emo eest, leiab selliseid järske kohti, kus noh, piltlikult öeldes võib käpuli käia. Tallinna kiirabi on kahe viimase ööpäeva jooksul abi osutanud rohkem kui 20 raske kukkumistraumaga inimesele. Suurem osa jäällibisenutest on pöördunud ise haiglasse. Näiteks Perhiemo patsientidest on sel nädalal iga kolmas pöördunud just kukkumistraumaga. Ja nende seas on umbes pooled neist, kes said endale murru ja vajaksid siis pikemat viibimist haiguslähel. Seda juhtub nii eakatel inimestel kui ka noortemal küll, et selle ilmaga keegi ei ole ootuses. Kõige ohtlikumad neist on ikkagi ajuvigastused, ehk siis peatraumad, kui inimene kukub selili peaga vastu kõva pinda ja tal ei ole näiteks pehmed mütsi peas, et siis selline pea- ja ajupõrutus on selline, mis vajab võib-olla kõige suuremat tähelepanu arstide poolt. Aga õnneks ja neid on suhteliselt vähe võrreldes siis tõesti randmepiirkonna käeluumurdudega ja ka siis ükkaliigese piirkonna jalamurdudega. Ilmateade lubab jõulujärgseteks päevadeks taas temperatuuri langust, mis võib siis suurema libeduse tänavatele tagasi tuua. Oluline on väljas liikudes varuda endale tavapärasest rohkem aega ning võimalusel eelistada kummist tallaga libisemiskindlaid jalanõusid. Tallinna linn, Tallinna linna, linnatransport ja Eesti punane rist sõlmisid koostöökokkuleppe, et annetada Ukraina sõttu Mõõri linnale 20 diiselbussi. Kokkuleppe allkirjastasid Tallinna linnapea Mihail Kõlvart, Eesti punase risti president Harri Viik ja aktsiaseltsi Tallinna linnatransport juhatuse liige Andrei Novikov. Linnapea Mihail Kõlvarti sõnul on Tallinna sõja tõttu kannatavaid Ukraina omavalitsusi aidanud sõja alguses saadik. Meil on väga selge arusaam, et täna see on võib-olla kõige suurem annetus, mida me teeme selle aasta jooksul, aga kindlasti see ei saa olla viimane annetus. Et olukord Ukrainas on jätkuvalt raske ja me peame olema valmis selleks, et ka järgmisel aastal suutma Ukrainat abistama. Koos bussidega saadetakse humanitaarabina Ukrainasse ka sõjaolukorras vajalike esmatarbe kauppu. Ühtlasi eraldas täna ka linnavalitsus reservfondist 50 000 eurot sõtta Mõõri oblastisse humanitaarabina saadetavate kaupade soetamiseks. Nii toimetatakse koos bussidega Ukrainasse ka generaatoreid ja teisi sõjaolukorras vajalike esmatarbe kauppu. Annetatavad diiselbussid hakkavad sõitma Ukraina lääne osas Žõtomõri linnaliinidel. Kokku 20 bussist 8 on liigendiga. Transporti aktsiaselts ja Tallinna linn on tegelenud ju aastaid veeremi uuendamisega, ehk oleme soetanud juurde 350 gaasibussi, meil on ka suurusjärgus 200 diiselbussi, ehk 20 bussi annetamine ei vähenda kuidagi moodi Tallinna elanike transporti võimalusi, küll aga on oluliselt mõistlikum annetada need reaalselt abivajajale, ehk Ukraina riigile, Žõtomõri linnale. See on väga vajalik ja vam поясню чому, тому що все, що рухалося, міський транспорт, компанії, все передано для потреб Збройних сил України, все для фронту, все для перемоги, в буквальному розумінні цього слова. І через те на місцях невеликі територіальні громади, міста мають проблему з забезпеченням транспортом. Бусіде кохале toimetamise kulud katab Tallinna linnatransport. Tallinna vanalinnas aadressil laboratooriumi 22 tegutsev Ukraina kultuurikeskus kogub annetusi. Teiste seas annetas ka Urmas Kauniste, kes enam kui 40 aastat motomatkamist harrastanud. Seega asju on kogunenud oma jagu, mida nüüd võiks edasi kinkida. Mis te head tõite? Magamiskoti ja magamisaluse. Vana matkamees olen, siis mul seda kraami on seismas. Kogutakse tekke, magamiskotte, tühje plekkonservpurke ning raha kile jaoks. Kilet on vaja purustatud akende kinni katmiseks. Plekkpurke vajatakse kaevikutesse küünalde valmistamiseks.
kui sa oled kaevikus, sul on kile peal näiteks, siis see väike asi annab sulle juba sooja. Sa võid süüa teha, sa võid kuivatada oma riideid, et see annab sulle nagu sellise väikse soojusallika. Annetused kilele palutakse kanda Ukraina kultuurikeskuse arvelduskontole. Selgituseks kile Ukrainale. Lisaks kogu info Ukraina abistamiseks toetamiseks on kättesaadav veebilehel ukrainaheaks.ee. Inimesed ostavad endale generaatorit, võib-olla mitte iga pere, vaid külades näiteks ma olen kuulnud, et nemad ostavad ühe tänava peale, ühe generaatori ja siis saavad mingeid vajadusi katta. Eestisse jõudnud Ukraina sõjapõgenikest on tööturule jõudnud vähem kui pooled. Kas põhjus võib olla ka selles, et paljud neist on pöördunud tagasi koju Ukrainasse? Minu meelest on see number üle 100 000, kes käis läbi Eesti ja äkki nagu pool sellest umbes on tagasi läinud. 50-60 000. No, jah, ma arvan küll, jah, et ma võin nüüd natuke eksida need numbritega, aga suur osa on ikkagi on tagasi läinud ja läinud sinna, kus on ütleme, turvalisem, eks, et mitte itta, mitte lõunasse võib-olla, aga läänd on kindlasti läinud. Meeleolud Ukrainas koha peal on väga erinevad. Ma olen lugenud, et üks mu tuttav kirjutas, et issand küll, jah, raketi rünnek taas, jah, kannatame, no ikka, aga mina muretsen pigem mitte selle tõttu, et no rünnek käib praegu, aga selle tõttu, et ma pean oma ilusalongi broneeringu edasi lükata, et sellepärast, et on rünnek ja elektrit ei ole praegu. Et see näitab seda, et kui inimesed suudavad näljatada selle olukorra üle, sest nendega ongi korras. Näiteks meie vabatahtlik Liisa läheb praegu Kiievisse, kuigi tema vanemad ütleb, et ei tule, tema sest mina tulen ikkagi, ta on noor tudeng ja noh, et seal ei ole elektrit, seal ei ole nagu sooja, aga ta ikkagi tema ütles, et tema läheb koju, et noh, nii on. Tallinna lastekodu lastele Nõmmel kingiti jõuludeks madal seiklusrada. Mõttest teostuseni kulus 30 päeva ning täna oligi seiklusraja pidulik avamine. Aga nagu näha, sobib seiklusrada ka paljudele täiskasvanutele. Lastekodu laps tegelikult tavalisest lapsest väga palju ei erine. Tema jaoks on oluline see, et tal on turvaline koht, kus olla. Inimesed, kes teda armastavad, temast hoolivad. Tänane avamine siin. Kuidas see mõte üldse tekkis ja just siis jõulud ajal? Jõulukink. See mõte nii-öelda tuli väga kiirelt. 3 seikluspargid võtsid Nõmme linnaosa valitsusega novembri keskel ühendust. Saime kohe 21. novembril siin tegelikult lastekodu direktoriga ja parkide ehitajaga kokku. Ja lastekodu oli väga meelitatud sellest, et seikluspargid soovivad sellise kingituse teha. Tallinna lastekodul on olnud erinevaid aegu. Aegu tagasi saadeti lastekodu laps iseseisvasse ellu siis, kui ta oli täisealiseks saanud. Täna püütakse teha nii, et see ellu astumine oleks võimalikult hästi ette valmistatud. Ning kui laps on saanud täisealiseks, siis ta ei pea kohe lastekodust lahkuma. Juhul kui ta ei õpi, on tal võimalik saada ka järelhooldusteenust. Vahel noored vajavad rohkem aega, et leida see õige teeots. Ja meile täiskasvanutele vahel tundub, et ta siin, ma ei tea, on alkoholi liik tarvitaja või tarvitab mõnuaineid ja et temast ei saa mitte miski. Et täna võin julgelt öelda, et minu, ma ei tea, 20 noorest on enamuses ikkagi tublid pereinimesed ja on selle õige tee leidnud lihtsalt, et meil täiskasvanutel on vaja aega ja tegelikult kohal olekut, et olla toeks. Sest see on nagu ikka ju, kui me räägime ka teismelistest, et siis teismeline on nagu ajukahjustusega inimene, see aeg lihtsalt tuleb üle elada ja meil täiskasvanutena peab olema sellist jõudu ja rahulikust ja mitte ise ennast ära kaotada sinna, et olla toeks ja olla kõrval ja olla olemas. Sel jõuluajal kaunistavad Tallinna linna vägagi eriilmelised jõulukuud. Osade nägemiseks tuleb minna Tallinna linnamuuseumi filiaalidesse. Näiteks Linnaelu muuseum on pühadeks kuusele külge riputanud savist kõlvatud jõuluehted. See on üks väga tähtis kehaosa naiste rahval, see on kliitor. Kliitor on tegelikult palju suurem, kui ta meile pealt näha paistab. See on vist ära tuntav natuke. See on just nimelt väga hästi ära tuntav. Eks vulva on saa meil ka ilusti olemas ja muud poosid, mida siin kõike saab näha. Et kuidas siis igate pidi saab asja ajada. Ega keskajal oligi see, et kui sa olid ikkagi korralik abielupaar, siis ega oligi see, et see oli kõlbeline asi, mida sa abielu voodis võisid teha.
Kalamaja muuseumis on aga pisut asisem jõulupuu, mis on inspiratsiooni saanud Kalamaja maitsete sarjast ning on seepärast ehitud ka köögitarvikutega. Ning hoopis teisest äärmusest on lastemuuseumi Miia Milla kaisukate puud, mida soovi korral saab muidugi ka kaisutada. Kui muidu jõulupuu torgib ja kipub pudenema, siis meie kaisupuu kutsub siis kallistama ja ei pudeneda kuskile. Ja ta ongi kasvanud tänu lastele meil selliseks, et lapsed on siis saanud tuua oma kaisukaid, oma lemmikuid siia. Siin on üks ühe silmaga karulausa, et kas see on teie muuseumi oma või? Jaa, see on meie muuseumis, see on siis Kalamaja muuseumis tegelikult siia kohale saabunud, aga üks roosa koerakene on siin Maribeli koer ja Ott tõi meile rotti ja Anett tõi meile ühe Kroko Wilsoni. Linnaväljakuid ehivad aga mõistagi sellised jõulupuud, mille imetlemiseks muuseumi piletit vaja ei ole. Tallinna üks säravamaid kuusepuid on Noblessneri kvartalis, kus Shishi disainerid on oma kaunistamistööd teinud tuntud headuses. Aga ikka ja jälle ei saa mainimata jätta ka Raekoja platsi 15 meetrist jõulupuud. Jõululaupäeval 24. detsembril kuulutab Tallinna linnapea välja jõulurahu, mis kestab nuudipäevani 13. jaanuaril.